A mi losa vamakwerhu evitweni ra Hosi ya hina Yesu Kreste. A hi khongeleni. Xikwembu lexi hanyaka, Tatana wa hina, hi rhandza ku ku khensa ni ku ku tlangela hi nkarhi lowu hi lava ku hlaya ka rito ra wena. Hi kombela vukona bya wena, hi kombela ku pfuletiwa hi wena, hi kombela ku va na wena. Tana moya lowo kwetsima lowu kotaka ku hi hlavutela swihundla swa Xikwembu leswaku wu tshama na hina sweswi ni masiku. Amen. Vamakwerhu lava rhandzekaka, eka siku ra namuntlha leri hi ri endlaka na hi kumeka emakaya, kambe rito ra Xikwembu rona a ri tshamanga, hi leri ra ha tirhaka minkarhi hinkwayo. Eka siku ra namuntlha, siku ra mahanga, hi navelela vatsongwana va hina siku lerinene leri na vona va dzunisaka Yesu, va n'wi yimbelelaka loko a nghena Yerusalema. Xileswo vamakwerhu, eka nkarhi lowu hi ta hlaya rito ra Xikwembu leri hi ri kumaka eka Matewu 21 leyitsongo ya 6 hi ta ya gama ka 17. Yona yi hlayeka hi ndlela leyi: vadyondzisiwa va ya endla hi laha Yesu a nga va lerisa ha kona. Va tisa mbhongolo ni ximbhongolwana xa kona, va kapeka tinguvu ta vona ehenhla ka tona. Kutani Yesu a gada. Kutani vanhu lavo tala va andlala tinguvu ta vona endleleni. Van'wana va tshova switluka swa mirhi va andlala endleleni. Mitshungu leyi n'wi rhangeleke emahlweni ni leyi n'wi landzeke hi le ndzhaku yi huwelela yi ku: Hosana eka n'wana Davhida. A ku dzunisiwi la taka hi vito ra Hosi. Hosana ematilweni ya le henhla-henhla. Kute loko Yesu a nghenile Yerusalema, vanhu hinkwavo va muti va yimayimeka va ku: munhu loyi i mani xana? Kutani mintshungu yi hlamula yi ku: munhu loyi i Yesu, muprofeta la humaka eNazareta wa le Galileya. Kutani Yesu a nghena etempeleni, a hlongola hinkwavo lava va xavisaka ni lava xavaka etempeleni. Va humela ehandle, a wisetela matafula ya lava bindzurisaka mali ni switshamu swa lava xavisaka matuva, a ku ka vona: ku tsariwile leswi, yindlu ya mina yi ta vuriwa yindlu ya xikhongelo, kasi n'wina mi yi endlile baku ra makhamba. Lavo fe mahlo ni lavo khwita va ta ka Yesu etempeleni, kutani a va hanyisa. Kambe vaprista lavakulu ni vatsari va hlundzuka ngopfu loko va vona mahlori lawa a ma endlaka, ni loko va twa vana lava huwelelaka etempeleni va ku: Hosana eka n'wana Davhida. Hi loko va ku ka yena: xana wa swi twa leswi vana lava va vulaka swona xana? Yesu a ku ka vona: ina. Xana a mi se hlaya rito leri nge, u dzunisiwile hi ndlela leyo hetiseka hi milomo ya vana ni ya lava mamaka xana? Kutani a suka a va siya, a huma emutini ku ya eBetaniya a ya etlela kona. Aleluya. Eka siku ra namuntlha vamakwerhu hi ta famba hi nhlokomhaka leyi hi kumaka kwala ka Matewu leyi hi kombaka leswi Yesu Kriste a nghenisaka xiswona eYerusalema. Hozana eka n'wana Davhida. Yesu Kriste i ya ka xiyenge xa yena xo hetelela. Endzhaku ka loko a fambile ematlhelweni ya ku hambanahambana a vula rito ra Xikwembu, vanhu lavanyingi va hundzuka, vanhu lavanyingi va n'wi landzela. Kambe nkarhi wa yena wa ku ve ni a tshunela Yerusalema hi lowu se wu fikeke leswaku a ya tirha ntirho wa yena wa ku hetelela. Laha loko a nghena Yerusalema i nghena hi mpfumawulo lowukulu, laha vanhu a ntshungu lowukulu wu n'wi landzelaka. Yesu Kriste loko a nghena Yerusalema i nghena tanihi hosi. A leswi hi swi endlaka leswaku a nghena tanihi hosi i xiharhi lexi a xi gadeke. A mbongolo Yerusalema na meyila kumbe mula i swiharhi leswi a swi tshama endlwini ya vuhosi. I swiharhi leswi a swi tirhisiwa hi tihosi. Yesu Kriste i tirhisa xiharhi lexi ku nghena eYerusalema. Yesu Kriste i tirhisa xiharhi lexi ku kombisa vuhosi bya yena etikweni ra Israyele. Hi vona vanhu lava n'wi landzelaka lava va yimbelelaka, lava va tsakaka hikwalaho ka ku nghena ka yena eYerusalema. Leswi swi kombisa kahle leswaku a ntsako lowu Yerusalema a fanekele ku ve ni a ri na wona i ku nghena ka Mesiya etikweni ra Israyele. Hosi leyi ya kurhula, hosi leyi ya ku titsongahata, hosi leyi yi endlaka ku navela ka Xikwembu ku tsakela ka Xikwembu emisaveni. Tihosi ta Israyele ti tsandzekile ku fambisa tiko hi nawu, a ti swi kotanga ku byala ku lulama, a ti swi kotanga ku byala kurhula. Hosi leyi yi tisa kurhula, yi tisa ku lulama. Hi vona hi laha a vanhu va Israyele va endlaka ha kona ku amukela hosi leyi. Hosi leyi va yi andlalelaka tinguvu van'wani va teka matluka va andlala hansi. Van'wana va teka tinguvu ta vona va andlala hansi hosi yi nghena eYerusalema. Kambe mhaka yikulu leyi tsakisaka leyi kokaka mahlo Yesu Kriste a nga yi endlwini ya vuhosi. Yesu Kriste i ya etempeleni laha va khongelaka kona hi laha timhaka ti nga sungula kona. Laha loko a fika vanhu va hlamala va vutisana leswaku i mani loyi a nghenaka. Van'wani hikuva a va n'wi tiva Yesu Kreste va hlamula i muprofeta wa le Nazareta wa Galeliya. Ndhuma ya Yesu Kreste a yi ri twakala ematlhelweni ya ku hambanahambana, kambe ku nghena ka yena eYerusalema hi loku chavisaka. Hikuva i landziwa hi ntshungu lowukulu lowu yimbelelaka lowu tsakeke swinene lowu tikombaka hi ku n'wi amukela. Kambe loko a fika etempeleni i kuma tempele leyi a yi endleriwe ku ve ni yi gandzela Xikwembu. Leyi a yi endleriwe leswaku Xikwembu xi dzunisiwa endlwini leyi. Kambe yi vona leswaku yindlu leyi hi leyi vanhu a va yi tirhisa ku bindzurisa, ku cinca mali, laha a bindzu a ri rikulu etempeleni. Tempele a yi hundzuke ndhawu ya ku khinyaveza lava pfumalaka swa le mandleni. Yesu Kriste hi kuma swa ku i tirhisa matimba la, i hlongola vanhu lava leswaku va suka etempeleni ya Hosi, hikuva ntempele leyi i ntempele ya ku dzunisa Xikwembu lexi hanyaka. Hi vona nakambe leswaku a ntirho lowu wu endlaka Yesu Kriste a hi ntirho lowu nga ta tsakisa a vakulukumba hambi hi vaprista, hikuva vaprista ni vakulukumba ni vatsari hi lava a va teka ntepele yi ri bindzu lerikulu ka vona, hikuva hi ntepele a va vuyeriwa hi swa ntepele. Yesu Kriste hi loyi a amukelaka vavabyi lava khwitaka, lavo fe mahlo etempeleni a va hanyisa. Mahlori lawa ma endle leswaku kunene vanhu lava va nga ha tsaki hi swona. Kambe hi ta vona leswaku endzeni ka ntempele hi laha ku kumekaka vana lava yimbelelaka na vona, Hozana n'wana Davhida. Hi ta kuma leswaku vatsongwana va amukela Yesu Kriste hi ku tsaka lokukulu. Vatsongwana va amukela Yesu Kriste hi ku bandlukana, hi ku huwelela lokukulu. Na va tsakile va kombisa leswaku kunene loyi hi yena Mesiya loyi a tiko ra Israyele ri n'wi yimeleke. Hi vona nakambe leswaku a mhaka leyi yi endle leswaku a vakulukumba, vaprista, vatsari a va yi tsakeli. Hi laha va vutisaka Yesu Kreste leswaku i wa swi twa leswi vana va vulaka swona, yena a hlamula ku ina. Mesiya i fanele ku ve ni a dzunisiwa hi vana lava mamaka. I mhaka yikulu ku nghena ka Yesu Kreste eYerusalema ku hi dyondzisa swilo leswikulu, ku komba ntsako eka vanhu lava va khinyaveziwa, ku komba ku ntshunxiwa eka ntempele leyi a yi ri xiyenge xa ku khinyaveza vanhu, ku komba ku herisiwa ka yona. Yesu Kriste hi loyi a tikombaka vuhosi bya yena hi ku nghena ka yena eYerusalema, leswi kombaka leswaku misava yi fanekele ku ba minkulungwana, hikuva ntirho wa Yesu Kriste wa ku simeka mfumo wa Xikwembu hi lowu wu hetisekeke. Hinkwavo lava langutaka Yesu Kriste teke va n'wi languta tanihi hosi ya matimba, tanihi hosi ya ku rhula, tanihi hosi leyi tisaka eku lulama emisaveni. Hosi leyi yi amukelaka wun'wana ni wun'wana loyi a pfumelaka eka ka yena, yi n'wi amukela na yi nga langutisi a matshamelo ya yena. Hosi leyi tisaka e ntsako emisaveni. Vanhu lava ngurangureka a va ya hala ni hala va nga ku tivi lomu va yaka kona, namuntlha va ku tiva leswaku hosi yi kona, hosi ya matimba n'wana Davhida hi loyi a nghenaka etindlwini ta hina namuntlha, hi loyi a nghenaka emindyangwini ya hina namuntlha, hi loyi a nghenaka emisaveni namuntlha, hi loyi a nghenaka ematshamelweni ya hina namuntlha, loyi a telaka ku ta hi rhulisa, loyi a telaka ku ta hi amukela, loyi a telaka ku ta hi vuyisela ni Xikwembu, loyi a telaka ku ta hi basisa eswivini swa hina swa swidyoho, loyi a telaka ku ta hi rhwala a va a famba na hina etilweni hi ya tshama ni Xikwembu, loyi a telaka ku ta kombisa leswaku kunene Xikwembu xi rhandza vanhu, xi rhandza misava, xi rhandza matshamelo ya vanhu, xi rhandza hinkwaswo leswi nga kona exikarhi ka hina, kambe xi rhandza leswaku hina hi pfumela eka xona. Xileswo vamakwerhu eka siku ra namuntlha, siku leri hi ri. tlangelaka hi ri emindyangwini ya hina na hi nga rhulanga etimbilwini ta hina hikuva misava ya tsekatseka a tiko ra tsekatseka. Hi kombela leswaku hi amukela n'wana loyi hi ku rhula hi ku tsaka. Hi swi tiva leswaku n'wana loyi a teke eka hina, Yesu Kriste loyi a teke exikarhi ka hina, i Yesu Kriste loyi a hi hlulelaka hinkwaswo leswi hi karhataka. Xileswi namuntlha vatsongwana a va bi minkulungwani, a va bi mitlolwa, a va giyagiyeki hikuva Yesu Kriste hi loyi a ngheneke Yerusalema. Ku nghena ka yena eYerusalema swi komba kahle leswaku yena i hosi, i hosi ya tihosi, i hosi leyi tisaka ku lulama, i hosi leyi yi kalaka yi nga ri na ku hela, i hosi leyi tisaka ku lulama ka Xikwembu. Xikwembu vamakwerhu a xi ngheni emindyangwini ya hina. Xikwembu vamakwerhu a xi tshami etimbilwini ta hina. Xikwembu vamakwerhu a xi hi amukeli. Xikwembu vamakwerhu a hi huweleleni hi ku tsaka hikuva Yesu Kreste hi loyi mfumo wa yena wu ngheneke emisaveni. Hi fanele ku hanya eka mfumo wa Xikwembu hikuva mfumo lowu i wa ku lulama ni kurhula. Misava a yi nge hi nyiki kurhula handle ka Yesu Kreste. I Yesu Kreste loyi a nyikaka kurhula emisaveni. I Yesu Kreste loyi a fumaka misava, loyi a hi fambisaka hambiloko swi nonon'hwa, hambiloko swi tika, hambiloko ku ri na ku tsaka. Yesu Kreste i va na hina hi minkarhi hinkwayo. Hozana eka n'wana Davhida eka siku ra namuntlha. Aleluya, amen. A hi khongeleni. Xikwembu lexi hanyaka, hi bandlukana hi ri vanhu lavatsongo. Hi ri vanhu lava hi ku amukelaka eka siku ra ku sungula kambe hi ri vanhu lava hi nga ta ku tshika hikuva hosi u sungula ntirho wa ku tika eYerusalema kambe ku tsaka ku kona exikarhi ka hina hikuva ya swi vona leswaku wena hosi u hetisisa hinkwaswo leswi Xikwembu tatana a ku rhumeke swona namuntlha hi na ku tsaka. Hikuva Xikwembu xa hina u hi vuyiselanini na Xikwembu. Namuntlha hi kuma ku rhula hikuva Xikwembu xa hi rivalela. Tana Moya lowo Kwetsima, endla leswaku misava hinkwayo yi va ni ku.